بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير البرية محمد بن عبد الله، صلوات الله ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن والاه. أمة جمعية الهداية، APG mana alhumma, iri fooyo jirbante, Antono ga ba man kaŋ no koy ga gunu. Iri fooyo da iri ga fiso nda nga alfa jirbante wo kaŋ bara hay kaŋ gunu APG mana alhumma kuna. Iri mana fa hala boro nda wayboro, iri fooyo ma ton kurpey ga, iri wakati a to ka iri ba goy nda cire ba cine nda suba. Ba cine nda suba no nga wane objectif bay, nga no nga wane hanfaani kaŋ a gonda. Annufi kaŋ a ga naŋ na te no ga bay. To, nufi din nga no iri bara hay kaŋ iri na gorokasine henno buurani care bindi. Kala fuyo gorokasine buurani ku bara hay kaŋ iri na hunayo kuna, hay kaŋ a ga bare se tilasiyo iri ma bay. Alfa ci iri hazaga hay kaŋ no dooma. Hari hinka no ci gonda alfayo wane nda biro wane. Alfayo wane a gonda ero 10. Biro wane a gonda ero 10. Ni kaŋ bine do a hinka di ka bara sinti ka ni a na a kulu tutu ma gonda ero 20 di kurpey. To, jina alfayo hay no iri ga koy na alfayo ci iri no ha. Ka ci ɲa nda baabe. Gonda ko gonda hakin ga. Amma baabe no, ŋwene no, hayo no riiba din ha. Haki foyo ko gonda baabe ga ka a ma bara hay kaŋ a na a toyandi. Hakiyo din bara no ba jine iyye, a na ma iliyo ba jine hinza tiki no a ba waci, a suba tutuma dumi, a suba a no boŋo konnandi wa ka ci wo alfa boŋo hayo se ni. A hinza tiki no a ba waca se ka mutuku sinniyo ka baabe ma ce ka a tunun na ko ga. Da haki fo no ko gonda baabe ga wa hinza tiki ca se. Ɲaayo wa suuru wa su senni kuyandi nga no wanna wanna wo. Bas a beeni. Hayo hinkante, biro boro ci iri no ha. Ka ci hayo kaŋ wayboro jingar sara kuna. Afo care gunu ka, care teyo ci fo, ba doŋ gunu jingar di kuna no, jingar di care sara no. Ba bine doŋ si a kuna, jingar di care di sara no. Ba bine doŋ na ni ya ho, jingar di sara no. Ba na ni ya ho, jingar di sara no. Afo iri ci no se, janaba si a kuna. A hinkante, hayda si a kuna. A hinzante, alwara teyo si a kuna. Waato alwara ma sara, a si a kuna. Da ya hay wo ci no se no wasu kaŋ ca se ganna. Haya guda fo kulu, da ce da te, a beeni na jingar di care, a kay hini na. Hay din nga no ifo, waati ce fo, a bara afo no, wasu senni kuyandi peene, hay wo da a te wayboro ga a beeni na jingar sara na. Da ya, iri fooyo to jama kurpey ga. Wassalaamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.